Soorlu tassa oqaatigereeriit Nuup timersortarfiata silataani katersuiniarnerit ingerlanneqassapput. Tassa arfininngorpaminngaanniit sapaatip akunnerata missaani sivisussuseqartumik katersuiniarnerit maani timersortarfiup silataani ishockeytarfiusimasumi ingerlanneqassapput. Ishockeytarfiuinnaarsimavugut soorunami, assigiinngitsorpassuarnik, soorlu radiobiilit nunatsinni takunikuunngisagut siornatigut aammalu karrusilit tassa nutaaliarluinnaat maanga tikisinneqarsimapput imaluunniit pisiarineqarsimapput. Tassalu arfininngorpaminngaanniit katersuiniarneq aallartittussaassaaq. Ataguli, taanna katersuiniarnissamut tunngasoq samminnginnerani ilanngutassiaraannguaq takoqqaalaartigu. Jens Berthelsen, maani Nuup timersortarfiata silataatungaani ishockeytarfiusimasumi katersuiniarneq arfininngorpaminngaanniit ingerlanneqassaaq sapaatip akunnera. Sooruna taamatut aaqqissuissutit katersuiniarneq ingerlanniarissi? Tassa imatut katersuiniarnerunngikkaluarpoq kisianni soorunami taanna ataavartumik ukiut tamaasa pisussaq tassa Tivoli Sankt Georgs Kildep ingerlattariaqarnikuusaa taanna tiguneqarpoq siorna. Taava massakkut tassa siumut eqqarsarluta aamma soorunami ineriartortitsivugut. Siorna ingerlakkatsigu imatut annertoorujussuarmik atortunik peqannginnatta. Taamaattumik massakkut nutaanik sisamanik pisiat qallunaaninngaanniit. Taava taamaattumik massakkut nuannersorujussuanngortussaassasoq aamma assigiinngitsorpassuit massakkut soorlu takusinnaasasi piareersarpagut aqaguagumut. Kisianni tassa paasivarput soorlu timersornermit tunuliaqutallit maani suleqataassasut taamaalillugillu aningaasanik katersuiniaatigalutik peqataassatik. Taamaappa? Tassa taamaalluinnaqqissaarpoq. Tassa soorunami aamma taamatut katersuiniaatigut taamatut. Taava peqatigiiffinni tamanut iluaqutaasartussamik ukiut tamaasa. Tassa aalajangersimasumik soorlu ukioq manna klubbit arfineq-marluk ikiuuttussaapput assigiinngitsunillu tassa ikiuullutik. Taava taamaalillutik pissarsisussaassaapput ima isertitatigut. Ja. Qanoq angusaqarnissarsi naatsorsuutigaasiuk? Siorna eqqarsaatigissagutsigu ulloq affarlu, tassa sila ajutooratta aamma massakkut soorlu sila aqagu ajortittussaassasoq ajoraluartumik kisianni neriuppugut pitsaanerunersoq. Massakkut ukioq manna ullut qulingiluat ingerlattussaassavagut, taamaakkami naatsorsuutigaarput isertitsillualaarnissarput aamma klubbinullu assigiinngitsunut iluaqutaanissaa naatsorsuutigaarput. Ukua pissarsiarisimasasi soorlu radiobiilit allallu karrusilit makaavittorsuit soorlu sinerissami illoqarfiit ilaannut qanoq angunneqarsinnaanissaat periarfissaqarnerluni? Tassa periarfissaqarpoq, tassa eqqartoreerparput aamma periarfissat taanna ukua, tassami immaqa illoqarfiit qanigisat siulliit taamatut periarfissaasinnaavoq aasaanerani. Tassa neriuppugut aamma taanna anguneqarsinnaajumaartoq siunissaq eqqarsaatigalugu. Tassa oqarputit, naggataata tungaatigut oqarputit tassa una ingerlaavartussatut takorloorassi. Qanoq annertutigilernissaa takorloorpisiuk? Tassa soorunami killeqassooq aamma isertittagassagut apeqqutaassapput. Ja. Naammakkunarami. Ja. Iluatsitsilluarisi. Ja. Qujanarsuaq.